294, 1275, 1277, N'eo ket posupl. Mankout a ra din ar bajenn 1276. N'on ket sur gellet ober kalz tra evitoc'h, hein. Labouret em eus e-pad c'hwec'h bloaz war an dezenn-se hag e vank din ar bajenn 1276. Ouzhpenn-se eo unan eus ar re zedennusañ. N'eo ket ur gwall afer, sur war. Ben, 40 munutenn on sañset tremen dirak ur juri hag a zo o vont da varn ma zezenn diwar-benn penaos adimplij an dilerc'hioù niverel a-benn krouiñ un energiezh padus ha dont a-benn da vezañ emren dre ur sistem adaozañ. Ha ma vank din unan eus ar pajennoù zedennusañ, n'eo ket ur gwall afer, diskiant ar pezh zo da stagañ! Ma digarez, n'ouzon ket mestroniañ ma fromoù. Kompren a rit memestra eo an devezh mil a-bouez 'viton. Hag e ran, hag e ran. Gouzout a ran emaon o vont da adkavout ar bajenn avant er stumm rusianek. Amzer da dreiñ anezhi hag e vo graet an taol. Mais ur stumm rusianek peus savet ivez? Ya, hag unan euskareg Oh. Mat-tre. Hein? Graet ho peus aon din bremaik. C'hoarvezout a ra din. Peus eus re a wask war ma chouk. Dav eo deoc'h diwall, hein? Gouzout a ran. Ket eus klas diskoulmoù. Ne gavan ket. Met gwelet ho peus medisin? Kalz re. Kiné, etiopat, ostéopathe, diskonter, saozaner. Trador. Louzeier marteze. Bet on ivez war-zu an homeopatiezh, an eoul-esañs. Netra deoc'h. Mañ ken zo sanket ken don ennon, ken e soñj din n'eus netra a c'hell sikour ac'hanon. Klasket ho peus ar bezhin gura? Ar bezhin, lârit? 'Meus ket. Allez, lârit din 'ta petra eo brav-hud. Mais sañset eo evit distanañ ha treken, hein? Lârit din pe taolin-se dre ar prenestr. Ho tezenn. Non, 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 ho tezenn, mar plij, non, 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 non. Dek boestad bezhin bizen vitoc'h. Mat eo. Hag e profin deoc'h ur skouerenn eus ma zezenn. Youhou. Penaos 'm eus ket komprenet an titl zoken.